Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóno báiboin ókkol, zedún Arkanor bútore baáre asó, Bormar bútore baáre asó, Arkanor bútore IDP kemot asó, Arkanor bútore, Arkan Armi adde Bormar Armi lorair bútore musibotor mazé, ferecanor mazé asó, zero lainor mazé asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyat asó, dhoóñr cóñr beggúnore dua salam goríyaré The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorar bái Nurul Amin. Aijja 2020 Marcor 4 tarík. Endilla ekkán onorar muúntu hóbor loi ailám. Hóbor óilde ki, báiyain ókkol, añára Allaré zudi failé, añára duniyaré yó faiyum. Añára Allaré zudi no failé, añára duniyai ze kessú goríbo gorók, añára kessú gorí no faiyum. Etolla añí ó Ruáingga baf báiyaindóre hoóidde ze Ruáingga baf báiyaindór dilor, tader demakor mazé Arkanot zaibo de yían, nizor Arkanor uore, nizor wotonor uore, nizor koumor uore, nizor jenereconor uore, nizor dinor uore. Añí hámaha zaiyóre juddó jihad goijjúm de, añí cóhid óiyum de, añár zaga ziyán Allaye añáre diyé, yían añí fóto goijjúm de, yíanore fridom goijjúm de, hámaha zaiyum de, yían loiyum de. Noóile añí cóhid óiyum de, endilla dilor mazé asó. Tuáñra ficcá no zaiyó báiyain ókkol. Tuáñra hoibár de hotá, Afganor mujahidin ókkole Rusore faní hábai baade, Amerikar uddú faní hábaiyaré, lastor mazé Amerikattú holla cúfiyaré, Afganor mujahidin muúntu sain diya foijjé de, Afganottú Rus zendilla giyé goi, Amerikaye zaibói goi, Afganor manúic ehón azad decot azadi gorí zindigi goríbo. Yían goijjé de hone Allaye. Yían Allar uore bórosa rakó, Allaye hoiyé de rasta. Huzuror tor torikar mazé zudi añára zai de ó, añárar fúañti duniyai táibo, Allah zudi tákile. Allah zudi añárar fúañti no tákile, añárar fúañti duniyai no tákibo. Etolla Ruáingga mujahidin báiyain ókkol, onora ferecani beno óiba, báiyain ókkol. Tuáñra óilde añárar matá, tuáñra óilde añárar sób kessú. Tuáñra frontot asó de ín, tuáñra frontot asó de ín, añárar tara ókkol, añárar lait ókkol, añárar mujahidin ókkol, tuáñrare hás gorí hoór de báiyain ókkol. Mor cér gua tuáñra fúno. Aijja yían hoói baade, cér gua fúnai baade, aró kessú hoóibar asé, onora entezar goríba, fúra foijjonto saiba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Rohingya baf báiyain ókkol. Arkanore monot goríyaré, Arkanore dilot adde demakot monot goríyaré, onorar muntu gana pec gora zar, onora main no goríba deriya. E ganuwa fúni baade Arkanore monot goríba. Arkan sára añárar honó zindigi nái, Arkan sára añárar kúci nái, Arkan sára añárar cánti nái, Arkan sára añárar gór nái, Arkan sára añárar honó ekkán mustakbel nái. Arkan Allah taala añáráre diyé dé táiballa. Añáráttu yíanot táa foribó hámaha, tukura yíanot mazé bouta tháka foribó hámaha. Arkanore zodi tuáñra zodi no foró dé, e ganawa onora cúndor gorí fúniyaré Arkanore diyan goríba buli añí acá gorír. Onora fúno ze meherbani gorí. Ó Arkan. Ó Arkan, tuñí sára honikka cánti nái, tuñí sára honikka cánti nái. Ó Arkan, tuñí sára honikka cánti nái. Ó Arkan, tuñí sára honó cánti nái. Ó Arkan.